Olá, boa tarde, boa tarde, boa tarde, boa tarde, boa tarde, boa tarde. Você tá pera, tudo está direito, tudo está na paz de Deus. Tudo está na está nesse caminho, mas está na paz. Mocinho, hoje que vídeo ali, tá fazer de mãe, mãe com filho. E tá fazer de mãe com filho. Mocinho, a mim, nunca sei muito que tá fazer vídeo ali. Mas tem um curso que tá dando vergonha, tem um curso que nunca tá espera mas tá ouve na boca de alguém. Tem um monte de cenas bizarras. Não tá fazendo um monte de curso assim. A mim filho, a mim tem filho, a mim tem família e já. Não tá espera amanhã só para ter que vídeo ali. Porque vídeo ali e não tá fazendo que vídeo ali, irmão. A minha, a minha pai, a minha mãe, a minha pai. E pamodi mãe tem si sufrimentu di fidju, pai tem si sufrimentu di fidju. Anu no sufrimentu e da kuze ka diabu lamanta sai bai. Ya. N ta pidi nho por ter kel live li. Mozinho, nho uns vídeos ki sa ta sirkula, ma vídeo é ka so kel-la, é ka so kes mensaji la. Ami N ka sabe kuse ki ta kontise na na kabesa di xis algen, ma mi N ta mi N ta atxa, porra! Mozinho, ten munti algen ki ten vontadi di ten fidju ka ta ten. Ami N ta fla mai, mudjeris, a ki nhos sta ku omi, nhos, a nhos prenha é si nhos kre. Si prenha é si nhos kre. Mosinhu, N sa ta papia primeru di mai. Nhos pode ter kedaba. N ka ta bai mas pa la pa N konsentra, pa N fala diferenti. Pamodi? Ami N ta fla un kusa, ami N ka ten nada N pode kada go ma, mosinhu, mai é grandi, ma fidju tanbe é grandi tanbe, pamodi fidju ta ser mai tanbe manhan. Ami N ta fla, mosinhu, mai, A ki nhos sta ku un algen ki nhos oia ma ka sta ta da sertu, nhos madja kadera ka nhos pari di simola. N ta fla nhos klaru, nhos madja ka nhos pari. N oia mensaji ki da-m burgonha di obi kel mensaji. Pamodi é ka tudu algen ki nu ta oia la ki é sima bo. É ka tudu ki nu ta dentu boka ki ta signifika ma nos é. Ma mosinhu, aves ten algen ki ta papia kusa ki N ta, N ta fla, N ta atxa ma aves kabesa ki ka tene bon. Ma ten algen ki runhu. Nhos oia na mundu ma ten algen ki ta pu na txon, ki ta abri si zekinha, ki ka nporta ba mori, tra-ta-tau sima un. Oh, porra. Mosinhu, N ka sabe mo ki N ta kumesa kel vídiu li pa N fala-l di manera ki, ki N ta intende. Ma kel vídeo li. Na ka ta obi, na ka ta obi, ka ta la assim me. Então, sabe vídeo que? Tranquilo já. Mocinho, a mim tudo que já concha. Mocinho, olha um vídeo de uma mulher, mulher é cacau, é cabo-verdiano, mas deve ser de praia. Que interessa de onde que tá está. Mocinho, pode ter que vídeo ali, pamodi que vídeo ali. Não tá hoje, não quer nem para quem entra naquele vídeo ali. Pamodi, uma mulher tá papia de assunto desse filho. Porra, kes mesga li ka ta xega fala. Mosinhu, un é un mudjer ta papia di vídiu di si fidju. Mudjer ku atxa rebes. Pari, bo ki pari, ningen ka obrigau pari. Ten kusa na mundu ki ka ta fladu. Ten kusa na mundu ki ka ta fladu. Bu pode ten fidju ka bali nun tiston. Mas mudjer abri boka papia. Abo ka sta obrigadu pari. Na Kabu Verdi, mesmu na kes tenpu antigu, tinha manera di pari. Ô bu fitxaba bu zekinha ka bu daba. Pamodi ami na konbersu di un mudjer la ta papia, mudjer la debe ser, debe ser, nhos intende, e ten trauma ku pai di kel di kel mininu la. Ami tanbe N ta fla kel kel fidju la, si ten burgonha na kara, el ta toma na si lugar. Mosinhu, mai é mai. Ma fidju tanbe é fidju ki ta da mai. Mosinhu, N odja un mai ta papia un konbersu, N atxa ma kel mudjer la ka ten korason. N ta atxa ma e ka xinti dor di kel mininu la. N sa ta kumesa papia di kel mudjer, kel mudjer sta-m pa djuda. Mosinhu, Pur isu ki N ta fla nhos ma nhos pensa ma o dimóni sta na infernu. É so mintira, ka sta na infernu. O dimóni sta na téra. Mundu é tristi. Ami N ta fla fidjus, ten fidju. Ki dja dai na mai, ten mai ta maltrata fidju, mas nunka N ka obi un konbersu di kes ki mudjer papia la. Ami N ta da kulpa kel mudjer la, N ka ta da kulpa mininu no, pamodi ki pari-l é el. Kantu ki el ta muntaba, el sabi, dja bu pari, aguenta bu sta la banku. Mai ka ta riboka pa papia si. Mai nunka ki é mai Mi por isu ki sempri N ta fla mamai, nunka ka bu jura pa pa fidju. Ma mosinhu, mai, bu ta ten 9 mes ku mininu na bariga, nhos ta sai, nhos ta kontra ku omi, nhos ta baza kadera pa tudu kobon ku ladera, a ki nhos pari, nhos ta ben manda boka. Nau, mosinhu, ten un kusa ki N ta konta verdadi, mi kel mudjer li, kel mudjer li N ta pui kuazi na lista di kel omi. ki staba ku katrapilha riba di kumida. Pamodi mininu ki pari el. Bo bu sabi mo ka gosta di un kusa, ka bu da, ka bu da kapiton, ka bu pari. Bo ka sta obrigadu pari. Bo ka sta obrigadu pari ku un algen. Pamodi kel-la fidju, fidju su ka gosta del. Anti bu prenhaba, kel-la ben na omi ku bu ta detaba ku el. Nau, mudjer ku Ave Maria. Mo sin, nunka, nunka N ka obi un mai kel-li é ka mai, nau. Modi fidju ten kulpa ma ki paril é bo? Ki paril é bo? Bo si u fidja ta fasi kusa tantu asi di maldadi, blokial ka bu fala ku el, ka bu misti kredu. Mo sinhor, algen ten algen ten koraju propi pa fla un fidju ku tra di dintu bu kadera ki bo ki prenha, bo ki da ku obu, pa bu ka da kulpa kel omi ki bu prenha. Pa ke ku abri kadera ku a pari? Kenha ki obrigau e luta ku bo? Abo kila e papia sima ki e un mininu ki algen violal ki e prinha. Mosinhu, fidju e fidju, mosinhu. Ami N ta fla, mosinhu, ten monti algen ka ta konsigi ten fidju, ki ta da. Nunka N obi algen ta papia ku nervu ki e mudjer ku atxa rabes. N ta kontau verdadi, N ka ta da. Ami, pa mi, N ta txoma bo ki é un mai. Mosinhu, mi é un algen ki dja luta, dja buska manera pa ten un fidju, ka ta ten. Kapaz di si ten algen ki dja perde si fidju ki ten gana, oji ten gana da da un metadi di si korpu pa ten si fidju. Mo, mudjer la papia di un manera ki mudjer la, mudjer la N atxa ma kela o e ta fuma droga, ma kela ka droga nau, o e midé o kusi, nau e midé nau. Kela, kela ten prublema gravi. Kela, nau, nau, nau. Mosinhu, mai é mai, mas é fidju tanbe ki ta na mai. Mosinhu, mudjer la papia di un manera ki da-m burgonha. Mi, pur izénplu, mi ta fla, mosinhu, aki bu ten fidju, ka bu jura nada pa nun jura pa bu kabésa, ka bu jura pa fidju. Mo mudjer papia di un manera ki si atxa xansi, el ta mata kel algen la. Ma bo, abo go ki paril go é kenha? Kenha ki pari kel mininu? Bu obrigadu deta baxu di omi pa pari? Mas, pa N intendeba si konbersu, é pa mudjer rabida flaba, N pariu pamodi N lutadu ku el, ma mesmu si lutadu ku el, bu ten manera di fase. Nhos ta manxe, nhos ta rakatxa kadera pa tudu kobon ku ladera, aki nhos pari, nhos ta ben da mininu kulpa. Txeu mai, txeu mai. Na kel-li, mudjer, mudjer ku atxa rabesa. Ma mi N ta atxa ma bo ka ten kurason. Nau. N ta atxa ma bo é ka mutu ser umanu sima nos. I N ta atxa ma bo ka ten kabesa prontu. N ta fase kel live li pa nhos partilha pia odja propi. Abo bu ka obrigadu deta baxu di un omi pa pari. Bu obrigadu pari. Bu obrigadu pari go. Ken ki obrigau pari? Ma pa nhos da ku kuze ka diabu, nhos tra katxa kadera, nhos tra kuze ka diabu. Nton nhos ta pari, nhos ta ben pari. Nen dor n ka ta papia, kredu. Ami n tene mas video. Mi n ten mas video. Ami n ta fla tanbe kel fidju ki tene la tanbe, se fidju, e ten, e ta, e ta xinti dor sima nos, el é ser umanu. Sigi bu kaminhu. Buska bu trabadju, bu trabadja. Mosinhu, un mai ki ta pari 9, djoli. Ma pa es deta baxu di omi, es ta da ka ti kapiton, es ta deta, es ta pari. Ago es ta ben, es ta nda koitadu kuipa. Mosinhu, algen ta bai si ti kasa. Mininu fla di baxu si mai. Mininu é baxu si mai. Mosinhu nunka ka pensaba kel li na kriolu dja mata algen, dja viola, dja fase kontise. Ma kes konbersu li, nkobe kriolu ta fase inda. Pode sta pa fase. Mai. Credo. Não é um comentário. Não, credo, credo, um pano. Não, que mulher ali, que ali que tem cabeça pronto. Mulher ali nunca sabe que droga tá por alguém de outra maneira, que tá por alguém fazer que coisa lá. Pamodi, mocinho, coisa mais triste que tem no mundo, eu ouvi um alguém, um mãe tá papia, me arrepende, é bom quem é que obrigou a pare? É bom, é bom churica, quem é que obrigou a pare? Kenha ki obrigau pari? Ken ki mandau abri, abri zekinha pa bu pari? Bu pari pamodi bu kre. Agora bu ta da kulpa di kusa ki é bo ki pui na mundu? Nau, paxénxa, mosinhu. Ten kusa modi, mosinhu. Ah, diabu. Ah, saumada, mosinhu. Paxénxa na mundu. Mosinhu, ten algen ki ta e mundu konta pa konta kansa sima es ta e kusa. Ma kel mudjer li kel-li ka ser umanu. Kel mudjer li ku kel mos ki staba riba di kel kusa, un mai ta papia mi bu, bu poi rapendi pamodi yo pari, yo pari dja. Ma kel rapendimentu la su tene na kabesa guarda pa bo. Ta papia ku un forsa sima ki mininu ki pui na mundu. Kel-li ki ki kasta di mai é kel-la, nhu Deus? Ave Maria! N ta fla nhos kantu bes ma diabu ka sta na infernu mas nhos ta fla ma rapaz ta fla nau ma Nelson keli kela bo diabu staria mundu bo kela é un ser umanu abo fidju ti oxi ka fla ma mai parin ti oxi ma pe rakati zekinha pes pari pe da omi pa tudu baxu limaria es ta kaxa es ta fasi Agora es ta ben da mu es ta da mininu kulpa pa un mai ta fla si fidju ma el rapende pamodi bu paril ma si kusa bo ta mataba el abo ken ki flau pa paril mi n ten serteza kel n ten n ten serteza absoluta nun fidju ka fla si mai pa paril ti oxi n ka oia fidju fla ma mai parin mosinhu paxenxa na mundu o mai Es ta manxe, es ta abri Zequinha ta da omi pa tudu koma kula li, e ka ta sabe nin ken ki é pai, a kes pari es ta da mininu kulpa. Kulpadu é bo, mosinhu, é ka tudu kusa ki ta algen aki ten fidju, é ka tudu kusa ki ta tradu dentru di boka. Ami, ami, ami n atxa ma kel mudjer li, kel, kel nin dodu dja fla tradu na algen ta mata si, dodu ka ta mata si kabesa, ma kel mudjer li, pa, pa, pa papiaba kes konbersu li, uma ta kabesa ta fika midjor. Kredu! Mosinhu, kual é prublema di un ser umanu? Não, ke mudjer li é xurika na npresta e tudu kusa. Un mai ta fla mi pari mi rapende, mi rapende mi kre mataba el. Pora, bo, bo mininu kustuma fla bo paril. Oh mãe, nhos tanbe nhos ten ki esse, ah, pora, não, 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 aquele, aquele é kusé, nhos des. Não, aquele é kusé, moço. Un mudjer ta papia, ta pô vídeo, é ka só kel la, vídeo un pô só kel la, mas kel vídeo la N ka ta pui pamodi kel, ami N ta fla ma kel la é ka ser humano. N ka ta fla ma kel la é un argen, pamodi un argen, bo fidju, es ta, ma pe, pe, es ta kóre tras di ómi sima, sima xurika, sima ki es tene lumi na kadera. Pa nhos fla ma kabuverdianu nen si kabesa ka gosta di es. Ago nhos ta pari ka nhos ta da mininu kulpa. Nau mudjer abo, abo propi bo, abo ka meste, abo, abo, abo é pa sai di mundu pa algen ka panha bu duensa. Pamodi abo, abo ka ten kabesa prontu. Abo kel-li ku se abo, abo ken ki, ki, ki mai, ki fidju ki kustuma fla pai, mai pa paril? Ki fidju ki fla mai pa paril? Bo nhos ta pari mininu ka nhos ta ben, nhos ta ben, nhos ta, é si ku ta oia fidju ta mata algen, u ta oia fidju ta dodu, u ta oia fidju ta entra na un kaminhu sen saída, traves di familia. Un monti fidju ki sta ta droga, ki sta ta fase kusa eradu, ki ta ben ta mata algen, aves ta fase kusa eradu, e ta ben di mai, di familia mas grandi. Pamodi aves konbersu di mai ta pu fidju ta dizorienta. Bo ta ntende? Abo mininu koitadu, N ka sabe, pode ser malandru, pode ser dodu, ma mosinhu, fidju ti tras di si mai ki ta bai, bo fidju pa undi ki ta bai? Bo e bo ki pari, bo ken ki obrigau a pari? Mosinhu, dja N odja fidju ta pidi kel dinheru, ma bo su, abo, nha fidju é kapiton tanbe, nhos fidju nhos é kinha un bokadinhu. Pora, nhos ta manxe, nhos ta pari pa. Es ta sima kel mudjer ki omi pari ku el, ka liga, larga-l sima pon. Ten munti mudjer ki es é kre tene omi na topi, ki bo bu sta la dintu posu. Djobe bu kolega tra-u di posu, nho kume, nho bebe, nhos bu ka liga ninhun di ve. Na pora, oia bo é mo ki ta djobe-m la. Nau kredu, mudjer, abo, abo é pa N puli nsin ku kes toru li, pa N toka oianti ti ki bu prindi. Pa un mai, mosinhu, ami kantu ki N oia kel vidiu la, N spanta propi. Mosinhu, nton nha boi li. He! He boi li! Má kuza? Boi, boi, boi pa mpuna ke mudjer. Eh, boi li te dor ratxa kadiera ki kel-li. Meu Deus, kel-li é kusé? Má mosinhu, mosinhu, nu bai, nu ben. Nu bai, nu ben. Mas, mosinhu, avês, kada kusa ki bo bu ta odja na mundu, kada kusa ki bo bu ta odja na internet, Mosinhu faita ka ten ka ten kusa mas tristi mosinhu kusa tristi ki mudjer li papia ami nta fla tanbe kel mininu li tanbe si el é ser umanu el ten korason si mi nta si bu ten visu bu larga si bu ten malandrisa bu larga si bu ten prublema bu pidi Dios pa abensuau bu trabadja bu sabi di bu kabesa ku bu fidju bu mostra bu mai ma e pui na mundu ma mo ka mandal pa pui na mundu mosinhu kusa tristi ki ten na mundu un mai ta ta papia di un kusa di fidju ma abo fidju nen ka obrigau pa paril. Diabu, diabu riba mundu dja toma txada. Diabu riba mundu dja toma txada. Diabu dja toma txada di mundu, porque kel mudjer la ka ser humanu. Kel-li é kusé, mosi? Ave Maria, mosi, te N diskonsentra na papia, te N diskonsentra na papia ki N ka ta konsigi nen papia dretu. Pamodi kusa. Bo ku fidju duranti 9 mes, 9 mes na bariga, abo yo sabe ma fidju djo ba djo ba dieta ti djo farta xurika di merda, ti gosi li nsin bu ta da koitadu kuipa koitadu ki bo ki pari. Djo te baka ku bixeru ta fika tristi. Credo. Não, boi é di meu, mas boi nka ta bendi não. Di mala di meu. Ka ta bendi, kel é só pa kume karni. Mosinhu, kusa tristi ki ten na mundu, kusa tristi ki ten na mundu. É pa no oia, bota bota nha mano, tudo fixe. Mosinhu, kusa tristi ki ten na mundu. Olá. Bonjour, ça va? Kusa tristi ki ten na mundu é kel-la, mosinhu. Bonjour. Mosinhu, tudu algen gosta di Nelson di kel jetu. Tudu. tudu algen. Un mai ta fla si N sabia N ka paria bo. Pa ke ku pari? Pa ke ku deta baxu di omi? Inda se flaba na vida mi mosinhu ten un monti manera di pari di ka pari. Bu ta pari mininu koitadu mininu pa na mininu kui pa bu mininu si ka pidi si mai ta pidi kenha? Si ka tene. Ami tanbe sta un monti mudjeris tanbe ke meste labanta kapiton di txon pa e ba trabadja pa e dexa di ta pidi algen ke di kela ke di kela. Si kre bu ten un mai ku pai. Si kre bu ten un mai ku pai. Ami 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 djo mi sta la Kau Verdi ma mi ka ten nenhun familia na Europa o kel li o kel la ki ta fla mi kustuma mai kustuma pidi. Nhos trabadja nhos dexa di ke ka tudu familia ki ta kore si tras. E modi e modi ka tudu familia ku ta kore si tras. Ten un monti familia pa kore si tras ba pa tras ba pa otu beku. Ba pa otu beku. Nhos faze sima mi. Mi N ka ta mura na zona ki ten nun familia di meu. Mi N ta mura lonji, lonji pa N sta na nha kantu ketu. Pa N sta na nha kantu ketu. Mosinhu, bu ta oia un mai ta papia di un fidju sima ki fidju ki pidi ben mundu. Sima ki fidju ki obriga-l ben mundu. Nhos ta manxa, nhos ta da kadera sima ki nhos tene lumi na kadera, ka nhos ta ben da ku ta. Na kusa kela é kela é ka é ka un é ka un mensaji ku dos ku tres ku mi ten un monti mensaji ma mi ke mensaji la N ta pidi Dios pa ka dan forsa pa N pui pamodi ami ke ami ami kusa ki ka umanu N ka ta pui ke N ka ta pui kredu pode ten algen ke ka algen mo si ka nhos ta tira bes mudjeris nhos ta aki nhos sta ku un algen ki nhos sabe ma nhos ka kre pari ka nhos fasi nada pa nhos agrada di omi pamodi omi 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 é sima é sima ke boi li yo Zequinha sta la riba li ma djo djo dja xinti ma ta paridu dja dja ben fika li sin é kuzê. É kuzê? Anda, anda. Mosinhu, kel-li ki é toru. Mosinhu, nu bai nu ben má kel-li gó na Kau Verdi ba txan ka tenu. É modi? N ta pu ke mudjer na bo. Ei! Pxiu! Bu ka ta oja di ke jetu? Xa N sai di li pamodi antis, bon, si bo el da ben un sakadu ali, el ta da na mi gó, ta mata-m gosi. Má mosinhu, a sériu, mudjeris, nhos tudu ki sta li, Ka nhos pari ku nun omi pa nhos agarra nun omi. Nhos pa, si nhos kre ten un fidju ku un omi, ka nhos pari pa nhos pega omi, ka nhos pari pa omi sta ku nhos. Pamodi nos omi, nos é so purku. Pa nu pari manhan, pa nu ta odja fidju di kel omi, pa nu fika nu ta dispreza. Dja N odja un monti mudjer ki aves ta da fidju kuipa pamodi bo é fidju di kel omi bandidu. Ka ten nada a ver ku fidju di kel omi bandidu. Abo ki pari ku el é bo, é bo ki ta si baxu. Abo, bo ka obrigadu fasi nada. Ô ntende? Nhos ta ta djuta, nhos ta fasi merda, kaba ten da fidju kulpa. Nau, mosinhu. Fidju tanbe nhos kria burgonha na nho rostu dja nhos pariu nhos ten idadi trabadja si bo é mudjer si bo ba pidi ami si mi nten ami kela si é nha mai si mi é mudjer pa nba pidi kel mudjer la nta bendi kadera si kre pa 50 escudo un mai ten koraju di papia ku si fidju si kela badiu ten badiu ten ku parsi ma ta da ku faka ta fa keli ta fa kela ma badiu kela inda nka obi Kel-la so, kel sa, kel mudjer la, kel-la é ka ser umanu. Kel-la, mosinhu, mosinhu, oxi go live ka sa ta sai sima N ta kre pamodi sta un munti mesga. Pamodi sima sta li limaria sta li, sta un munti mesga. Su papia ta kansa kabesa, ma N ka ta txiga mas pa li. Ma mosinhu, N ta fla mudjeris, sta un munti mudjeris ki sta dodu ta pari ku omi pa pega omi. Ta pega omi, abo omi, abo omi, si ka gosta di nhos ta pega omi. Pamodi omi, nos omi, nos é mintirozu. Bo omi, pelo enquanto, ka kre kusa ke kre, ka kre omi, tu é munti mudjer ta so prenha omi ta larga. Nhos, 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 a ki nhos ta kre pari, nhos pari pamodi nhos kre. Ka nhos pari pa nhos, pa nhos mostra nun omi ma nhos ta pari ku omi, mo ta pega. Pamodi, mosinhu, mi é munti mesga. N ten ki ta txega na, na, na skritóriu li pa ke ka ta da. Ma mosinhu, é tristi pa un mai ta fla un fidju ma ma ta dizeja pa el moreba, ma el ta kre mataba el, ma el ka gosta del, ma el ka keli. Abo, abo fidju ka ten kulpa. Ô xurika di merda, abo fidju ten kulpa. Abo é ka bo ki paril. Ba da kulpa kel omi ki da kusa kadiaba ku ku pari. Pora. Avê fidju tanbe ta bai lonji di mama, mai, kel mudjer li modi fidju fase kusa, ma kel-li é ki fai. Bo fidju, abo es ta manxi. Não, mi ka ta parse rusu. É filtro ki N pui propi. Xa N tra filtro N pui normal sima mi é. Ma ke mi é ka feio também não. Mi é rapazinho di kiminta. Outro algen sabe. Abo filtro ka ta sai mas. Kusa ka ta sai go. Kusa ka ta sai. Ave Maria. Mas o filtro sta pa tudo como um cularia. Filtro ka ta sai. Porra, nha ponta ku mesca. Não, não, ta fica assim, mas ali. Não, filtro ka ta sai. Credo. Mesca ta ben. Baka e sabe como. Mesca ta ben ta kampa no odju. Nha pera ben txiga li xinta. Credo. Era dentro do olho próprio. Dentro do olho. Ta com a mão no nariz, ta faz ta acontece. Credo. Mozinho, nada tem txiga ali sim. Aqui txiga ali sim, kusa ta fica diferente. Credo. Tu na live ta ta txuma. Credo, Ave Maria. Mozinho mesga ia toma tchá. Não, liga o tem. Liga o tem. Bom, bom não, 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 credo. Kusa que manda nariz na olho. Mozinho, nós pensa que quem está pensa, mim nunca está ali, mim nunca está ali. A minha é grande, então faz que Ami N ka pode kuspi, N ka pode sua, N ka pode fla nada ki N sta fase. Nhos oi, N ta koka li nsima. Nhos ta soma nhos é midjor ki kel otu. Nhos pensa N ka ta, N ka ta kumesa ntende nhos nha komentáriu? Pora, mi N pasa na me, na meiu di mesga, N ka ta kupi, ka ta sua pamodi nho, nhos ten ki ta ben. Nhos, nhos kabuverdianu, nhos, nhos ten un vísiu ku nhos, ki nhos senpri nhos ta, nhos ta kre ponta kel dedu. Nhos pensa mi N ta liga nhos? Bom, gosi go, meu. Gosi go, ka ta da pa fasi nada. Não, mocinho. Kusa mais triste que tem no mundo, bu ta pari, ka bu ta da kuipa. Pamo ken mulher lá, essa ta da, de tem um monte de mesga na cabeça. Olha eu, mesga ta sai ta cor. Mocinho, kusa mais triste que tem no mundo, bu ta fasi o merda, bu ta da culpa. Boa tarde, boa tarde. Mocinho, mãe com filho, Mocinho, é bonito, mocinho. Dja N oiu munti algen di Luxemburgo ta luta, ta luta pa ten un fidju. Otu, otu ta pari, ta da kulpa. Mo, kel mudjer la ta da kel mininu kulpa. Mininu ka ten kulpa. Ami tanbe, kel mininu la, si ten burgonha na kara, e ta xinta, e ta pidi Dios pa djuda-l, e trabadja ku kabesa, e konsentra, e faze di konta ma e sta e so, e tra, e trabadja sabe di si fidju, di si kabesa, ka o pidi ningen nada. Pa mostra un monti algen ta sta ka ta trabadja, ta fika so ta fika ta afronta familia na Europa, ta afronta, afronta, afronta. Pur isu ki N ta fla nhos mosinhu, tudu algen ku ten 18 anu, buska bu trabadja, bu trabadja, ka bu pera pa familia, ka bu spera pa familia, bu ten ki ta trabadja. Pur isu ki aves, pamodi kela tudu ben na pidi dinheru. Pamodi N tene vídiu ki el ta fla pa manda 30 eru pega fogu. Abo un mudjer dentu Kau Verdi. Bu ka ten 30 eru, 30, 33 kontu pa fogu. Mosinhu, dinheru pode ka ten. Mas, ami N sama gosi, si bu ta entra kontatu ku mi, bu ta trabadja ku nha mai la fora, bu ta bai un simana, bu ta bai ku 6 kontu. Bu ta ganha 1500 skuru pur dia. Mas nhos kre xinta dentu praia, nhos ta da so paruru, nhos ka kre trabadja, nhos ta pamodi nhos tene mai ku pai na Merka, mai ku kel kel la. Nhos ten ki ta abri nhos kapiton pa nhos ba trabadja sima tudu ken ta trabadja. Pamodi a ku te familia, ka pamodi bu mai e bu mai. Mi ten ki ta dau ti fin di morti. Eu ten 18 anu. Trabadja. Tra buska bu trabadju. Gosi é tenpu ki ten trabadju. Mi N ta fla ma kel-la é malandrisa. Es anu nha mai ta buskaba algen pa trabadja di ka ta parse. 1500 skuru pur dia, 15 eru pur dia. Ka ta parse. Bu kre xinta dintu praia, bu kre xinta pa pera so pa familia, pa otu familia na Merka. Mi N ten otu video ki ke ta pidi 3 kontu pe ba Fogo ba fora ba pico bai bu bai na carro bu ta fla si oian ami bu ta alguém ken ki ta munda pago bu ta pergunta sta internet anhos internet nhos ta usa internet so pa nhos mostra cadera pa nhos fasi putaria pa nhos fasi levendade bu ta entende bu ta fla nhos nhos costa mão nhos labanta nhos ba fora nhos pui na internet nha ta nha kre munda nkre dinheiro pamodi kel mensagem li ki ben e na pidi kel mudjer li dinheiro. Pamodi na, na un mensaji ki N oia, mudjer fla ma el é duenti, ma e, ma era forma ki el ta resebe, ma kel-li ki el ta resebe, ka ta manda. Ma mudjer tanbe, bo su ka ta manda, ku meste papia tanbe. Bo su ka ta manda bu fidju, bu ka ten pa manda, fla, oi, N ka ten pa manda, ku meste manda kel boka la. Ah, la piku yo, nha mai ata buska algen pa tra flor di midju, ata buska algen. Não, N ka sta perdidu não, N ka sta perdidu pa mi resebe un monti mensaji, N ka sta perdidu. N ka sta perdidu pamo si N zoia, si, si bo é na nha perfil ku kuse ki mudjer papia, pamo kel algen mudjer mina li pidi dinheru, e pidi dinheru, e pidi dinheru pa kel algen, e pidi dinheru, e pidi dinheru, mudjer fla mi ka ta manda dinheru pamodi mi ta trabadja di aposentadoria, mi sta duenti, kili kila. Su ka tene di manda un fidju, ka bu manda, fla un ka ten pa manda, ku mesti koba, ku mesti mama. Mi ta atxa tanbe es anu as agua ya da, txuba ya txobe, labanta bu pe di txon, bu ba buska trabadju. La engenhu te trabadju a vontadi, simenteru ta sima di sedu pa tardi bu tradu kumida, bu tradu gazaiu. I te maridu bu ta atxa. Te maridu ta Ami nta kre nos tudu ki sta li mosi. Ka nu xinta pa nu spera so pa argen. Ka nu xinta pa nu spera so pa argen. No, kel argen tanbe ki bu ta spera pa el, el ta lubuta ku si vida, ku si fiju, ku si familia. Bu ta intende? Pur isu ki N ta fla mosi, ami si N ten, Deus ta juda ki kel-li ka ta kaba na nha, ka ta bai na nha familia, nen na ningen. Kel-li pa kaba. Un argen Un algen ta papia di un algen sima ki kel-la é ka ser umanu, kredu. Ami kel mudjer la da medu di el propi. Kel mudjer la e ka mutu algen. Ami propi kel video li nen ka ta konsigi fasel propi. Kel li pamodi N obi kel audio li N ka obi ti finda pamodi e un kusa ki dja pasa limiti. Não, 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 não. Pamodi ami ka ta konsigi, ami ka ta konsigi, ami ta lembraba ma sta la Cabo Verde, ma ami, ami nunka ka ten nenhum família. Nenhum família ta fla si não, mi da un kusa. Ami sempri N da volta por sima, sempri N ta trabalha nhas água, N ta trabalha as água, N ta ba simentera pago, mesmo ki N ten lugar, N ta simentera pago, N ta atxa nha dinheru, N ta ba pa Boa Vista, N kunpra nha grogu, N bende, N kunpra keli, N bende, N kre keli. Go nigosi ninguém ka kre trabalha. Abo gosi ninsin, bu ta pui na Facebook gosi ninsin. Abo na Facebook bu ta pui gosi ninsin. N ta meste trabalha, bu ta atxa, bu ta algen ta pagau karu pa fika la fora un simana pa trabadja. Ami nha mãe ta mesteba algen pa paga, ka ten, nha mãe ta nerva, ka ten algen pa trabadja. Abo dentu praia kapiton xintadu, bu ta spera pa bu mãe koitadu duenti pa mandau, tanbe mudjer tanbe dau ben dadu. Mudjer kela, abo kela, kela, ke, abo pa ke mudjer la mas pior ki un pedra. Ma kuipadu oi di ke mudjer go? Kuipadu ka di ke mininu, kuipadu di ke mudjer? Não, ami, ami ta vendia, ami tinha loja lá nha fora, tinha loja lá Boa Vista, ami ta vendeba, n ta entregaba fruta, n ta, ami n busca beco pa tudo lado. Não, ta bai txeu. Ago fla mo ta bai ka bai go nka manda tagi da uma nha ku lá na porta bu casa. Nito boss, mas Nelson abo sabe kuzé ki menina fala disse. Moça, abo ka intende, nem ka ta intende. Menino pode papia di si mãe tudo kusa, mas como é um mãe bo ki pari, mostra ma bo é mãe. Mostra ma bo é mãe. Abo kusa ki mulher papia lá Kel-la ka ta faladu nen na katxor. Ka ta faladu na katxor. Un fidju ka pode papia un kusa ki mai ta papia. Tantu ki mai, pa mai papia, mi rapende pa mai paril, bo fidju ka obriga mai paril. Mudjer ka ta papiaba mi, mi, mi ka kre pariba el, mi ka gosta del, mi, mi, mi sabe mi ta mataba el. Mas sin, eu sabe kuse ke mata un fidju. Abo fidju, bo ki pari, bo ki amunta, bo atxa ma fidju, ami ta fla si, ten fidju ke mai lovadu sin. Ami na ami nteni 3 mensajen ki signifia ki fla pa mandai 30 euro pe ba pe ba fogo acho ki fogo nka ta fla nomi di un pa fla acho ki fogo pa bai nem ka kre papia na kel asuntu li pamodi kel é asuntu ki nka ta kre nem fasi video pamodi é un asuntu mutu pisadu pamodi si algen bo bu ten bu korason pretu é ka mi ki sta li pa ben difendeu su bo ku Dios ki sabi bo ku Dios ki sabi ma so ki nsabi na konbersu ki papia li ka konbersu di umanu konbersu di un mai Mudjer fala mãe, ma mudjer ki paril. Mininu ka obriga ben mundu. Si u pari bu fidju mai lovadu, u pari bu fidju ka bali. É bo ki te, bo ki pari. Bo ki ten ki ta aguenta ku kusa ku pari. Ma kusa ki mudjer pari, ki mudjer fla, si kre fidju ofendel, si fidju ofendel, bo komu un mai bu ten ki ta mostra eduka. Abo ki ta ki ta paga lumi é agu. Abo abo si fidju dai ku lumi, e da ku lumi. Ta fika ta sindi. Kel é un konbersu di oli. Nen ka ta kre papia na kel konbersu li. E fla mi era pe txukiba el. Kel si, o ta fla Kompa, kel live li propi N ka ten sai di kel live li Pamodi kel live li N ka sta kontenti ku el N ka ta kontenti ku kel live li pamodi N ka ta konsigi nen fala diretu pamodi ami ta maguan pamodi Ami N gosta tantu di nha mai Tantu di nha mai ki N ta kre daba nha dos perna pa nha mai sta prontu sima N konxeba el kantu el ta rabida, ki el ta rabida. So ki munti algen ka sabe kuse ki é mai, ka sabe kuse ki é fidju. Pamodi munti algen ta deta baxu di omi, ta pari, mas fidju ki ta fika ku kulpa. Mosinhu, ten konbersu ki nen si mi N fla-u, ami su koba na nha mai, N ka ta koba na bu mai. N ka ta, N ka ta ser mufinu si abo. N ka ta sta, no, é sima N ta anda, ten, sta un munti mesga. N ta fika ku kel kusa na kabesa. Mesmu kel live li propi, N sa ta sai di kel live li, N ka ta kre nen ki fasi kel live li. N ta txoma nha mai, N ta fala ku el propi, pamodi kusa mas sabi ki ten na mundu, ten munti algen ki ten si mai, ki ka ten si mai oxi, ki ta dizeja ten si mai. Ten munti algen ki tene ka ta valoriza. Ten munti mai ta tene, ten munti mai ki ta pari, ta kondena, sima ki fidju ki pidi ben mundu. Ten munti algen ki ten vontadi di ten fidju, ka ta ten fidju. É pur ki N ta fla mundu é injustu. E si ten munti algen ki N oia dja trata más di 4 anu pa ten un fidju, ka ta ten un fidju. Bu ta panha fidju di algen. Ami N ta atxa ma ningen ka sta obrigadu di pari. Ami sima sta li, mosinhu, ami nha mai dja kumesa dja kustuma papia ku mi mariadu. Bu atxa ma N ta ngata papia ku el mariadu pamodi nha mai papia ku mi? Nau. Si N sa ma N ka ten razon, oi Tereza, N ka ta riponde. Ma, mosinhu, un mai Klaru, tudu algen ta kre ten si mai, ma so ki algen, munti algen ka sabe. Abo imajina un kusa, na manera ki mudjer papia, mudjer ta da fidju kulpa, ma fidju ka ten kulpa, ma fidju pode papia eradu. Mosinhu, si bo bu nase eradu, bu ta papia eradu. Pamodi ten munti mai ki ta ta deta sta ku omi, ki omi ta fase-s maldadi. Es ta panha kel maldadi di omi, es ta pui riba di mininu. Ami kel la ka ta kama na nha kabesa. Modi Modi Algen fla-m ma kel mininu ka ten rezan, ka ten mé. Mai, é bo ki pari, bo ki ta da idukason. Abo fidju pode sai di kaminhu. Bo ki ta kontrola bu fidju. Abo bu sabe ma tudu algen ta era, tudu algen ta era. Abo imajina pa papia un kusa ki é bo ki pari, ningen ka obrigau pari kel mininu. Kel-la N ta konta, mininu pode ten kulpa, ami N kusa. Abo tudu algen ta ten dizavensa ku si mai ku si pai. Bu ta ten dizavensa ku si mai. Mi ten, ami nha pai kustuma fla-m kusa eradu, mi nha mai kustuma papia ku mi kusa eradu. Pamodi e fla-m mi ten ki ta bai na mesmu kaminhu ki e bai. Pamodi nha mai era un tapona, ten ki tra e tapona tanbe. Pamodi bu fidju dja fase un kusa eradu tanbe, bu ten ki ta. Nau, mudjer ka ten razan nau. Mudjer e ka ser umanu, pamodi fidju ka pidi ben mundu. Bo si yo pari bu ka bali, si bu pari bu podri. Pamodi na konbersa ki mudjer pari la, e ten ki ta pari, e ten ki ta, si mininu pendi a el, Si prende el ta da sima el. É obrigadu ten kel gera la. Boa tardi, boa tardi. É obrigadu ten gera la. Un mudjer ta fla, abo, abo, abo ke, abo mininu mandau ba deta baxu di omi. Yo deta baxu di omi, yo pari, ka o ten ki tra mininu kulpa, sabe, u ta mataba. Pa ke ku pari? Kulpadu di bo. Pamodi bu ka ta flaba, pamodi N ka moreba ku bo dintu na pari? Pa, bu ta riba, bu ta flaba si, N ta, N ta dizejaba pa moriba na pari, na pariu. Asi bu ka ta, bu ka ta, bu ka ta falaba ku esi. Monti kel N sabe, ten, ten mudjer ki N konxe, dja kustuma pidi fidju praga pa matadu, ke mininu, rapasinhu matadu me. Bu ta pidi fidju ki bo ki pari praga pamodi aves ten monti relason, relason ki ta kontise ki mai ta ben ku un ódiu di pai riba di fidju. Mosinhu, fidju ka ten kulpa di, di, di mal ki omi ta fase-u. Fidju ka ten kulpa. Fidju ki pui na mundu é bo, ki deta nhos. Na kel óra ki nhos sta detadu, na kel óra ki nhos sta, ki nhos ta faze mininu, es sabe. Ta ten ka sabe, ma nhos ka pode be panha kulpa di riba mininu. Bu to, ami to é na konbersu ki mudjer papia la, é ka kusa ki bu fidju faseu. É ka kusa, mosinha, mi nha odja omi dja rai na si mai. Dja odja omi dja da si mai pankada. Ma si mai ka tra kel kusa na boka ki mudjer fla, mudjer la ka ser umanu nau. Algen pode, ami N ta fla na nha parti di vista, anhos tanbe nhos ten manera di komenta ke ki nhos kre. N ka ta kondena nhos, kada ken ta fla si manera. Ma un, un mai ta fla, N rapende pamo N pariu. Abo fidju pidiu pa nasi? Ta fla, sabia N mataba bo. Abo ki pariu el é bo, ki munta ku omi é bo. Abo fidju ka ten kulpa. Fidju ka ten kulpa. Mudjer, si fidju fase kusa eradu, E ka ta falaba si. El e ka papia komu un mai. E ka papia pamodi mi. E ka papia, é sima un algen ki ka xinti dor. Sima e ka sabe kuse ki é un fidju. Si bu sabe kuse ki é un fidju, bu ka ta fala si. Mosinhu, é, é, é aves, é, aves ten konbersu di mai, di familias, di pai ku fidju, ki aves bu ta oja algen ta pega algen, ta ban ta mata. Bu ta oja monti fidju ta dizorienta vida pamodi aves di konversa. Ten konversa ki é mas tristi ki dagi na un mininu. Txeu ora ki nu ten fidju, Nu kuidadu ku tra xis palavra entri nos boka. Pamodi aves nos me ki ta panha nos fidju nu ta pui na kru di kaminhu grandi. Aves nos me ki ta fasi kel kel sena la ki bu ta oia munti mininu, bu ta oia munti fidju ta kumesa studa ta ba kaminhu ke bu ta pega na droga ta pega bu ta fla ya mata algen bu ta pega pamodi bu ka sabi kuse ki ta ben di dintu si kasa, kuse ki ta kontisi dintu la undi ke ta vivi, kuse ki ta kontisi na idukason ke ke labanta. Pamodi kel mudjer la ka ten razan. Mudjer di manera ki papia la sin kel la e ka fala di un di un mai. Pamodi fidju ka pidi si mai pa e nase. E papia di un manera ki ta maxuka-u, ta mi ta mi magua-m. Ami lagua sai na odju, N fla, Pol, sera ki ten sera ki sera ki eu dimoni ka sta na infernu mas? Sera sera ki mal i tudu é igual? Pamodi na nos na na vida, nos tudu nu ta era. Ka pamodi fidju e fase eradu ku ten ki ta fase eradu dentu ku el. Mesmu na konbersu ki mudjer papia, Si ke mininu pende si mai, e ta da mas pior inda. Si junta ku ke 5 pur sentu di si pai, ku ke 50 pur sentu di si mai, e ta da un, e ta da un odimoni. Pamodi bo bu nasi di odimoni. Pur isu ki N ta fla txora, mosinhu, xuxu ka sta na infernu, xuxu sta riba mundu. Poku tenpu li ki staba omi dintu katrapilha, N staba na, na, na festa ke simana li, argen fla ma kes genti, kel algen matadu. Mi nunka ka ta dizeja ningen pa matadu. Ma kes mos ki, ki staba na. Na kel katrapilha, N ka sabe. Ken ki sta li, dexa na komentáriu pa N sabe. Ken mos ki staba na kel katrapilha ta piza kumida, ki é Deus ki ta da-nu, ki nos nu ta dipende di kumida, nos nu ta vive di kumida. Ka ten algen ki, ki si ka kume ka ta móre. Nha, e fase eradu sin, mas e ka fase kusa ki N ta dizeja é morti. Ten un monti manera, ten un monti algen ki fase kusa más pior. Pamodi, ami N ta atxa ma konbersu di kel mudjer é más pior ki di kel omi, ma tudu é pior. Tudu é pior. É pur isu ki mi sa ta fla. Mozinho, ten un kusa ki é más bunitu. Nu kuidadu ku nos boka, mozinho. Nhos ka sa ma boka su kalaba ma ta txera fedi. Nhos ka sa ma boka dja pu, dja pu algen na kadia. Sa, traves di boka dja u matadu. Traves di boka dja fasedu keli, fasedu kela. Ami N ta atxa na kel mudjer. Sima N da kel omi kulpa, N da mudjer más kulpa inda. Ami N obi fladu ma kel omi ma matadu la sal undi. Kes simana li ki N obi mos fla mi oia na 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 un senas. Kenha ki sta li ki ki sabi ma kel omi di ki staba na kes katrapila ta piza kumida sima kel e ka ta kume. Sima kel é ka ser umanu, ô tanbê N ka sta si kel ómi tanbê é ka maridu di kel mudjer la, é ka pai di kel mininu. Ami N ta atxa kel-li é un kusa di ke ka umanu i un monti séna ku ta kontise, bu ta fika kada vês más xokanti, bu ta fika spantadu, bu ta fla, Pô, modi ki ten un algen ki ten kel kurason li? Ten un kusa ki nen nen si bu ten na kabésa ka bu fala. Ten kusa ki nen si bo bu pensa dintu bu kabésa ka bu fla. Ka bu fla, mosinhu. Ami N ta fla, nos tudu ki sta li ki é mai, mosinhu. Diskulpa, N ka ta fla nhos un kusa, nhos grava nhos kabésa. A ki nu ten fidju, nu sabe fala ku nos fidju. Mosinhu, é bunitu, djo, ka ten rasa más kaira largu, más más rasista, más kusa, ma tanbe nu ta rebenta ses fidju Zekinha ti buru baka pertu sura. Boa noite, boa tarde, boa tarde, tudu dretu. É si, a ki nu ten fidju, nu sabe kuse ki nu ta fala ku nu tra, nu fala ku no fidju. Ka nu fala ku fidju sima ku ta fala ku limária. Pamodi palavra ta poi algen ta muda di ideia. Palavra ta maxuka. Txeu ora pa bu rinka txeu palavra pa bu fala ku bus fidjus, pa bu fala sertu palavra, da kosta bu bai. Tudu mai ku tudu fidju ki sta li, mosinhu. Fidju modi ten kabesa rixu, ma é bo ki pui na mundu. Bo ki pui na mundu. Mosinhu, ten palavra ki ta due, ten palavra ki ta poi algen ta faze kada, kada kuza ki é tristi. N ta fla nos tudu ki sta li, mosinhu, N ta fala un kuza, oxi N ka papia diskonsentradu. Kuza ki fase la tambe si for verdadi é buskal apesar ki ningen ka ten direitu di tra vida di ningen. Nau, kusa ki fase é verdadi, ma ami N obi fladu mos ki fla, ma e flan ku tudu mural ma é verdadi ma mos matadu. Kel-li morti N ka ta dizeja ningen, pamodi ami N fika tristi ku el. Bu ta fla kusa pa algen xinti dor pa bu ka fase más, pamodi nos kauverdianu anos es tipu ki nu ka pode ta mata te nos fidju. Imajina oia mas kel na 2023 kel omi ku kel mudjer li fase kusa ki ka ta fasedu. Ami N magua, ami N ta grita ma magua oxi é un vídiu ki N pode tinha mural di fasel, mas N ka ta fika ku mural di fasel pamodi Mosinhu, pora mosinhu. Mi dja N odja munti algen ta sai ta ba dota fidju, ka sabe nen ki rasa ki bu ta dota, nen ku ki mostru ku ta ten dentu kasa, pamodi ten munti fidju ki ki sima ki ta ben mai mosinhu, ami ten munti palavra ki N ka ta konsigi fla. Ten munti fidju ki ta nase sima ki mai nasedu, ta nase sima ki ta nase ku xuxu dentu del. Bu ta intende? Ou ta nase, ta mai ta fronta. Dja N odja fidju ki ki mai fronta ku fidju ti ba more un bes. Dja N odja fidju ki ta djuda si mai, dja N odja fidju ki ta brasa si mai, dja N odja fidju ki ta pintxa si mai, dja N odja fidju ki ta ten tudu, mosinhu. Ma mosinhu, N ta konta nho verdadi, mi ka ten kusa ki mas N ta kre pa nada ka mexe nha mai ku nha fidjus. Pamodi mi é fidju di nha mai, mi nha fidju é nha fidju. Imajina un mai ta pari, ta papia kada es konversu. Ami kila N ta fla un kusa, N ta fika, ami N atxa ma kel mudjer sa ta dispidi. Pamodi Ami na 2023 li kontise kada senas mesmu bizarro, mosinhu. Kontise kada kusa ki N ta pidi Deus pa, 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 pa djuda tudu algen, pa bensa tudu algen, pa tudu algen tenta ila minhu na si karola, pa tudu algen entra tenta fase ki kusa ki ta atxa sertu pa el. Ka nu masa ningen, ka nu pintxa ningen, mosinhu, pamodi kel mundu li é pikinoti. Ka nu maltrata ningen, pamodi bu ta oia munti algen pamodi ta kre piza kel otu, ta kre masa kel otu. Bu ta oia te na mai ki pari si fidju, bu ta oia ta piza, ta fase kusa. Mosinhu, no nu ten, no nu mostra izénplu pa nos família, pamodi ten kusa ki é tristi, mosinhu. Mosinhu, N ta konta nha verdadi, mi N fika tristi através di kel konversa ki N oia mudjer ta papia la, ma N fika, ma N fika, é un kusa ki ki nunka N ka pensaba ma N ta obiba. Nunka ka pensaba ma kel kusa la, ma algen tinha koraju pa papiaba di fidju ki bo ki pari. Ki bo ki pari. Ami N oia kantu algen liga, N konxe algen. I ba na nha Facebook, bu ta oia un konversa ki un mudjer ta papia di fidju ki el ki pari. Kel ki tra di dintu si Zequinha, dintu si di, di si di dintu di si Zequinha. É un kusa ki Mosinhu, avês ten kusa ki ta da gana xinta pa txora. Ten, ten munti kusa ki si N pode konpo mundu, N ta pega un munti kusa, N ta pua pa tras, N ta pua otu na kaminhu. Pora, mosinhu. Mosinhu, kusa más sábi ki ten na mundu, nhos sabe kuzê? A ku ben Europa, bu ten uns 3, 4 anu, 5 anu, bu ka ba bu téra, bu bai wá odja bu mai, mosinhu. Kenha ki ta brasa-u ta txora é bu mai. Kenha ki ku ta ben ku ten pa Europa ki ta txora é bu mai. Mai abo fidju tanbe a ku ta pari sima e sabe ku ta omi ta bazau zeka diabu pa tudu kobon ku ladera ku ta grita abo fidju ka flau mamai pun na mundu nhos ta pun na mundu nhos ta fika nhos ta bandona di kes kasa li ami nta atxa ma mudjer la dibi ser e tabaku txeu duensa txeu i bejisa txeu ten munti mudjer ki omi ki sufri na mo di omi na pasadu. Sufri pamodi dja N odja un monti mai Dja N sin dja N odja mai ta mostra diferensa Dja N vive ku algen ki ten ki ten fidju ta mostra diferensa Dja N odja omi li na Luxemburgu ta faz diferensa ku propi si fidju Dja N odja Bu ta fase diferensa ku kusa ki é di bo, ki kusa ki bo ki pui na mundu. Dja N odja ta gosta di un fidju más di kel otu, ki fidju ka pidi ben mundu. Kel, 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 kel sena li na nha fakuldadi mentais, na nha skola, na nha livru ki N ta lé, na kel, kel livru ki Deus ta manda-m ki N ta lé manenti, ami N atxa ma kela trauma ka ben di mininu. Pamodi mininu se faita si mai pamodi mosinhu fidju di gatu tudu ta ranha. É kela ki nhos ka ta intende. Fruta podri ta kai so. Ta kai so. Pamodi kes fruta podri ki ta kai so, nhos sabe pamodi ki ta kai so? Bu ta da kel fruta e kuipa. Pamodi a ki bu tene ku sta ku un omi, ki bu gosta di omi, ki omi faseu so kusa mariadu. Bo ta intende? Faze so kusa mariadu. Omi ta largau, ta dexau ku kel algen. Bo tudu bes ki bu odja kel mininu, bu ta lenbra di kel omi, di kusa ki faseu mariadu. Ma mininu ka ten kulpa, mosi. Mininu ka ten kulpa. Mininu ka ten kulpa. A ki nho ranja nhos omis zangadu, pilingadu, ordenadu, xintadu, sima sta, ki nhos pari. Ki ka da más. Nunka ka bu oia kel fidju komu izénplu di kel pesoa. Pamodi kel fidju é, é padás di bo, é nase di bo, é jiri di bo, é novi mês dintu bu bariga, bo ki tra-l, bo ki pidi sangi pa el. Kel ómi la kai na mô di Deus. Na óra ku ata da fidju kulpa, rasa bu pidi Deus pa abensua-u, pa pô, pa pô kes mininu Ser izénplu, ma ka pamodi ma bo é podri, ma bu pode nase podri. Nau. É pur isu ki nhos ta panha un, nhos ta mustura. Pamodi dja N odja un monti kazal ta fase diferénsa na un fidju pamodi un kazal ka fila. Mosinhu, ningen ka na, ningen ka ta sabe na tésta nu nase pa sénpri. Nungen ka ta sabe si bo ta fika ku un algen. Pamodi ten un monti mudjeris Es ta kore tras di zangadu, es ta kore tras di pilingadu, es ta kore tras di ordenariu. Pamodi a ku sta dintu ku ordenariu, ku sta dintu ku pilingadu, ku sta dintu di kabali. Manhan bu ta oia prova. A ku oia prova, Dios ta da un sinal pa e oia ti undi ki bo é fetu, pa e oia ti undi ki bo é podri tanbe. Pamodi monti ta panha ta ke sufrimentu di ki omi fasel, es ta ba pui riba fidju. Ki fidju ka ten kulpa. Bo fidju kantu ku ta ku ta fasi bu fidju ku kel omi era na sabi. Dja ka da sabi mas, nhos ta panha kes izemplu. Bo sinhor, ten un monti ka argi mininus ki é sufridu, ten un monti mininus ki ta nasi ta da dilinkuenti. Mas e ta ben dilinkuenti pamodi é nos mesmu ki ta poi kel mininu dilinkuenti. Pamodi abo gosta di nsin, ami sima sta li mi N ten fidju, pamodi nha mai di nha fidju dja pun kornu ô dja fasen kili fasen kila, N ten ki da kulpa nha fidju ki nha fidju ka ten kulpa. N ten ki ta da nha fidju mas izemplu pa e ser mas algen na vida. Ki manhan e ta fla, nha pai pode ser zangadu ô nha mai pode ser pilingada, mas oxi N ser un izemplu pa mostra-s ma é ka pamodi ma es é fruta podri ma mi N ten ki tra podri. Mas nau, nos nu ta fase o kontrariu. É sima algen, pamodi djo koba-m, N ta koba-u tanbe, pamodi djo mata-m, N ta mata-u tanbe. Nau, mosi, é ka si. Algen fai-ta ruspetu, ka bu ser, ka bu ser porku sima el. Mostra-l ma bo é ser umanu, ma kel kuza ki el fase-u, ma bu ka kontenti, ma ka bu fase-u mesmu, bu ka fika dodu sima el. É pur isu, é tristi, é tristi di kuza ki ta kontise di mai ku fidju. Ma mosinhu, é mai ku fidju, é bo ki pari-l. Ami N ta atxa ma un mai Bu debe, bu ka debe bai na kaminhu. Fidju pode faitau, mostra-l idukason. Mostra-l ma kel-la ka ta fasedu. Mostra-l ten manera ku ta mostra un fidju si mininu faitau ruspetu, mostra-l di un manera. Pamodi tudu fidju ta xinti faita di mai un dia. Tudu fidju ta xinti faita di mai un dia. Abo si un fidju faseu eradu, mostra-l ma bo bu ten valor, ma bo ki pari-l. Ka bu mostra-l ku agresividadi, ku géra, ku, ku, ku papia mariadu pa ofende-l. Abo, abo ta ofende bu kabesa. Pamodi bo a ku ta fla bu fidju ke bo ki pari, ke bo ki tra di dintu bariga, bu ta fla ma e ka la ningen, ma da pa bu mataba el. Aves na mata, bu pode mata kabesa tanbe. Nho ka sta ma ten un monti mudjer na tra mininu ki a more. E pur isu no nu ten ki ta mostra nos fidju nos izenplus. Nu ka pode, nu ka pode i pamodi ki yo fasedu mal, nu ten ki ta fase mal. Nau, mosinhu. Nau. Nunka. Ami su koba na nha mai, N ka ta koba na bu mai. N ka ta fika podri sima bo. N ta pidi Dios pa bensau pa bu para, pa bu da bu mai valor. Ami su fasen, su fasen kusa eradu, N ka ta fasi mas pior ki bo pa N mostra ma mi é brabu. Nau. Mostra ma bo é ser umanu. Mostra ma kel dor ki bu xinti, ma un dia mi pode xinti-l tanbê. Ma ka bu mostra kel mesmu dor. Mostra-l ma Dios é grandi, ma Dios ki é poderozu, ma é Dios ki ta abri-nu kaminhu. Ntende? Nhos ka ta lenbra ta fladu ma un ténpu ma tinha un mudjer ki ta staba dintu, dintu di igreja, ma u Satanás krê pegaba di tudu manera. El ka konsigi pamodi bo si bo é diabu, bu ta krê ben intenta-m pa N ser diabu sima bo. Nunka ka bu ser diabu sima el. Mal ka ta paga ku mal. Pamodi fidju dja fase eradu, mai ten ki ta fase. Mai ki pari-l, mai ten ki ta mostra izénplu, ta mostra idukason. Bu, u ka ten ki ben fase más pior. Pamodi fidju ki pari é bo. Fidju ki pari bo. Abo, bo fidju ti oxi ka fla pa, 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 pa monas. Aves algen ta fla, nau, bu ka sa kuse ki fidju fase. Kuse ki fidju fase, bo ki pari-l, bo ki da idukason. Bu da ke, e ke idukason ku da-l, kila ke da-u. É pur isu ki N ta fla, é pur isu ki N ta fla, mosinhu, mudjer ka ten rezan nau. Mudjer ka ten rezan. Fidju pode faser eradu, pode faser tudu kusa, ma ki pari-l é bo, ki kria-l é bo, ki da idukason é bo. É kel ki bu planta, kel ku ta kolhe. Agora nhos ta nhos ta ofende, ta ofende, ta ofende mesmu. Fidju ka ten rezan tanbe. Fidju ten ki ta ruspeta si mai, mosi. Ten munti algen ki ki ta da mundu, ten munti algen ki ten milhon na konta, ma el ta da kel milhon pa si mai sta vivu oxi. Ou el ta da milhon pa el sta si pai vivu. Mas nau, anos nu ta fla tudu kontrariu. Mesmu na komentariu un un algen ta apoia kel mudjer. Mosinhu, nunka ka bu apoia un algen ki sta iradu. Nunka ka bu, pamodi sta iradu, pamodi bu mai, bu ten ki ta, bu ka ten ki ta pujulika. Abo pamodi bu ten bu mai, bu, bu, bu mai ta abri boka ta fla si, fidju, si N sabia N ka, N ka ta paria bo, si N sabia N mataba bo. Mosinhu, aves bu ka ta nporta pega algen pa mata. Nho ka sta ma palavra di grandi, ma ta maxuka, ta maxuka nos, no, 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 nos fidju. Nos tudu ki sta li nos é fidju. Si un mai rabida fla si, rapende pamodi N pariu, abo é ka ningen, abo, abo era pa mata bo. Mo si su tene un algen na kabesa ki ka ta fasi un kusa eradu, bu ta mata. I si ku tu é un algen ta entra na kaminhu na kaminhu eradu. Na, abo pensa, abo, ami, ami ta mura na koki ta tagi ta pegan. Ami ta mura na Luxemburgo, ami na Luxemburgo ka ten tagi. Tagi li ka ten, ta, ami tagi é mi me. Li modi bu sta di oru li ka ten nada. Ma mosinhu, nos ki ta fla, nos tudu ki sta li, na ten sa di live, no nu to, no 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 nu kuidadu ku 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 palavra ku nos fidju. Fidjus tanbe no nu kuidadu kuse ki nu ta fala ku nos mai. Pamodi ten munti algen, ten munti algen ki ka ten mai oxi ta xinti falta dia di mai. Ten munti mai ki tene fidju ka ta. Nau, li ka ten, li ka ten, li ka ten tagi nau. Li, abo Luxemburgo, abo, abo país más riku di Europa te ten tagi. Bo tagi la Kau Verde, bo tagi kel mudjer ku kel omi ki sta riba fruta, kila ke tagi. Ta pidi mata propi si fidju, kila ke tagi. Algen ta pidi mata si fidju, kila ke tagi. Pa un algen si kre mata si fidju pamodi dja ka algen. Mudjer fala mal, mesmu si fidju fasi eradu. É sima bu kria bu fidju, é si ki ta eduka. Si bu kria bu fidju ku, ku edukason, el ta da ku edukason. Mesmu ki ten munti fidju ki é sima besta na txada, é modi sta vixi, sta vixi. É pur isu ki N ta fla mosinhu, nos nu ten ki ta mostra nos fidju ma nos, nos, sima sta li, mi ta mostra nha fidju ma mi ki é más grandi. Mi fidju pode era, mai pode era, ma ten konbersu ki nen su pensa fla ka bu fla pamodi ta maxuka. Mosinhu, ami, ami mora oxi, ami, ami N ta pode da mundu pa N ten nha irmon ki nos é di idadi pa sta, pa sta bibu. Ami N ta daba mundu pa N ten nha avó bibu, Ivu, N ta daba mundu pa N ten nha kel otu nha avó bibu. Ma N ka pode fase. Abo ku algen bibu, bu ta dizeja mata bu fidju ki bo ki pari, bu ta fala mesmu pa atxa ma bu ten razan. Abo si fidju papia ku mai eradu, ka bu papia más eradu inda pamodi ki pari-l é bo. Bu ten ki ta mostra-l dor. Ten manera ku ta mostra bu fidju dor ki é más tristi. Mostra di manera, mostra di manera ki ta duel dintu di el. Nhos ka sa ma ten, ten palavra ki ta due más ki, é modi Maruka, ten palavra ki ta due más di ki dagi na algen. Pamodi munti algen fla nau, ma kel, ma kel, mi, ku sa kuse ki fidju fla. Abo ku fidju si fla é di bo ki ben, pamodi bo ki paril. Abo ta fla un fidju ki bo ki pari, mo rapende pamo pari, mo ta kre mataba el, mo ta kre txukeba el faka, mo ta kre fasi kil. Abo keli, keli é kusa di un mai. Abo keli, mosinha, abo keli, bu ta fla un ka kel fidju é ka, é ka, é si ku ta oia fidju ta, ta pega nas, na, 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 na mau vida, ta pega na, ta mata algen, ta pega na, é kela mosinha, é konversa di mai, mai ku, a ku ten un fidju ki papia eradu, tudu algen ta era na mundu. ki tudu algen ta era na mundu. Aki papia eradu, nos ki é mai, nos ki é pai, nu ten ki ta sabe fala ku nos fidju, nu ten ki ta sabe mostra nos fidju eradu. Bu ta fla, Fidju, nunka ka bu fla kela. Ami N ta ten nha fidju ta fla ku mi tantu eradu ki N oia mi el ta prujudika-m. Se na redi sosial N ta pega N ta blokia-l, N ta fase manera pa el ka fala ku mi, pamodi si bu sta na un país o na un país, el ka ta fala ku bo, ka bu seta ningen pa fla-u nada. Má nu ta djunta pamodi dja N fla-u sábi, bu ta fla más sábi pa bu atxa ma bu ta ganha. Bu ka ta ganha nada. La é sô dizavénsa, é sô fla-fla. Bu imajina ti undi ki mudjer ta fika ku róstu, un mudjer ta pari mininu, ta pari mininu, ta ben da mininu kulpa, ta mininu kulpa ta fase kila, kila ka ta fasedu. N ta fla nhos tudu, nhos fika dretu, kel live li é un live ki N ka ta kre nen fasel, dja N fasel, ma dja N fasel, N fasel di manera más o menu, na kel ora N oia na komentarius, dja ben komentarius más o menu, munti algen ke mai, nhos toma kuidadu ku komenta muntis kusa, pamodi a ki nhos pari nhos fidju, ki nhos da nhos fidju mal idukason, ki nhos pari nhos fidju, ki nhos ben ku ku odi, ku raiba, ku kel ku kel ku kel nervu di kabesa di omi ka nho da fidju kulpa e si nhos me ki ta straga nhos fidju pamodi mudjer si fidju fasel un kusa e ka ta mostra si fidju ma el me mas me mas podri ki si fidju e pur isu ki N ta fla nos tudu nu ten ki ta mostra nos fidju ma nos e mas forti ka nu mostra ma nos e mas baxu pamodi mi si fidju dja faita ruspetu N ka sta faita ruspetu tanbe pa N fla ma mi e si pai nau N ta mostra idukason ki N dal ki N dal di komesu abo pamodi fidju dja dja papia dja papia ku bo eradu Oia flau kel kela dja bu ten ki ta mostral ma bu ten ki ta fla mas fedi nau ser mai ser pai ten konbersu ki ka ta papiadu ten konbersu ami ten konbersu ki ki pai ta papia ku bo ou mai ta papia ku bo bu ta kaba ku entra na kriminalidadi ta kaba kaba ku di di fasi di fasi kusa eradu dja un ta oiaba un kusa na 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 no notisia di mininu di 13 anu na Brasil si pai senpri ta ofendel ku palabra tenpri ta konplikal si eu oia si pai ta pui pistola el pega dja un ta oiaba oxi ki un ta oiaba di manhan E pega si pai e mata ka e ba skola. Kantu ke bai e fla no, mi fronta ku si pai. Mi fronta ku si pai e konbersu ki ta punu nos fidjus, nos fidjus, nos konbersu ki nu ta pu fidju sai di kaminhu, ki ta pu fidju kaba di entra na na un kriminalidadi, na entra na un kusa sen sen pe sen tras. Pur isu ki N ta fla nos tudu, mai ten ki ta sai mas forti ki fidju. Fidju si faltau ruspetu, bu ten ki ta mostra, bu ten ki ta mostra-l mas ruspetu, bu ten ki ta da-l mas idukason, bu ka ten ki ta mostra-l mas podri pa e fika si. Kila ki N ta fla nhos, nhos fika dretu, Deus ku nhos. N ta spera ma tudu algen ta fika dretu. N ta kre pa algen intende kel mensajen li. Tudu mai, nhos sabe fala ku nhos fidju, nhos sabe fala mesmu ku nhos kabesa, pamodi aves konversa ki nhos ta fala i mesmu, mesmu kel algen ki fase eradu, kel algen ki ta atxa ma el ten razon. Mosinhu, kusa na faita ku mai ruspetu, na kusa di mai ku pai, pai, mai ku. Pais ku fidjus ten konbersu ki pai invita ta dentu boka. Pamodi ten konbersu ki fidju ta dizorienta. Ten konbersu ki fidju ka nporta bai txebra ban i, i fasi un kusa eradu. Tudu kel-li ta ben. Ati ku un fidju sai di kaminhu, ka bu pintxa-l mas, ka bu pintxa-l mas ku palavra. Fasi manera ke ta ben, ke pe ben pa kaminhu, pe ben, pe ben na el, pe ka ser mas, pe ka ser mas, mas mariadu, ok? Nhos fika dretu, nos tudu nu ta era, nos tudu ta fasi eradu, mas ken mudjer la ka ten rezan nau. Ta konta nho verdadi, 80 por sentu ka ten rezan. Nhos fika dretu, bo tardi. Ei, nha primu sta pa li. Abo nhos perdi. Nhos fika dretu, nhos fika dretu.